Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Adıñız, soyadıñız ne? Men Kurtveliyev Ali, 51-inci senesi doğdım. Men şimdiki nefaqacı, pensioner. Tamırlarıñız qaydan siziñ? Ana, babalarımız Arpat köyünden doğma. Cenkten soñ olar episi sürgünlikke tüştiler Urala, Perm vilâyetine. Men de onda doğdım, 51-inci senesi. O vaqıt dağan esli-başlı qartlar, qartanalarımız episi sağ ediler. Birinci tatar sözlerini, birinci tatar masallarını biz olardan eşitip ögrendik edik. Ve dağan 60 yıl geçse de ziyade, dağan oları aqlımızda tutamız, söyleyik, torunlarımıza endi söyleymiz. Arpat aqqında ne aytmaya olursıñız? Arpat bir eski bir tatar köyü. Tap çoq asırlardan berli var Arpat köyü. Cenkten evel onda 200 qoranta yaşar edi, qırımtatarı. Şimdiki sürgünlikten soñ 35 qoranta arpatlı qayttı köyge. Bütün Arpat köyüniñ halqı Uraldan soñ avuştı Özbekistanlara, başqa vilâyetlere. E şimdiki yarısından ziyadesi Qırımda yaşay. Köyüñizde lağaplar, adetler var ediler? Eveldeki zamanlar bütün halqnıñ lağapsız insanlar olmaz edi. Epsini o vaqıt dokumentler yazmaz ediler, pasportlarına kim nasıl soyadı olduğını. Epsiniñ lağabı bar edi. Lağapnen adamı neter ediler. Küçük Ali, Sarı Ali, Biber Osman, Arabacı Seyt Osman, Oca Mamut. Ep bütün 200 qoranta olsa, 200 qorantanıñ da lağapları bar edi. Daa aile şimdi eger birini tapmaq içün lağapnı söyleseñiz, qolay onı tapaysıñ qayda olduğını, qayda yaşadığını. Çoqusınıñ lağapları endi soyadlarına keçti, dokumentlerine. Biz özümiz baba, ana taraftan biz biber. Dedelerimiz biberler edi. Ana taraftan da Başta olarnıñ lağapları Bayram edi, soñ Biber oldı lağapları. Adetler nasıl bar ediler? Nu, qomşu köylerniñ adetleri kibi, yaqın köylerniñ adetleri bir-birine beñzey. Arpat köyü adetleri ve lafları beñzey Şelen Vorun köyüniñ halqınıñ laflarına, adetlerine. Misal, eger bir toy olsa, eger Bir insan çıqar edi, atlı bir insan, bütün köye bağırıp aytır edi, Felân fesmeçan adamınıñ evine bugün toy olacaq. Episine haber etip çıqar ediler. Soñ toylar, o vaqıttaki toylar bir qaç kün olur edi. Kimerde yigitler atlarını işirtip oynatır ediler. De kiyev tarafına olur edi, bir-eki kün toy, soñ bir-eki kün gelin tarafına olur edi, geçirir ediler. Nu, şimdiki zamandaki kibi degil, nu, başqa adetler bar edi o vaqıtler. Men isteyim sizden eşitmege atalar sözler bir qaç danesine. Atalar sözü ebet, olar eger yazsañ çoq mümkün yazmaya, belkim yüzden ziyade. No men istemeyim a bu kitaplarda olan, gazetlerde olan şeyleri oquyıp saña aytmaya. Bizim köyümizin qartlarınıñ içinde olan atalar sözlerini tap balalığımda eşittiğim şeyleri mümkün bir Bir qaç tanesini aytmaya. Aha, aytınız. Misal, men söyleycek olayım, er atalar sözüniñ derin manası bar. Oları ne içün aytır ediler? Bir kimseye bir türlü aqıl ögretmege, bir ögüt etmege bir kimseye. Nu, misal, a, eto, söyleyik, böyle atasözler bar. Añlayana sivri senek de saz. Añlamayana davul zurna da az. Ne içün böyle deyler? Bu añlamayan insanlara, olar derinden bilmeyler. Çalğı meselesi ya da bir şey aqqında laf kettikte, kimersi belli, añlamadığı belli oluyor. Onıñ içün deyler, añlayan añlay, añlamayan añlamay. Bir-birine tabiatnı uydurıp pek muabbet yaşayan Avrat hoca uçun abile der ediler eveldeki zaman. Tencera yuvarlandı da, qapağını taptı. Eger Avrat hoca pek bir-birine gelişseler, pek muabbet yaşasalar, halqlar der ediler olar uçun. Tencera yuvarlandı da, qapağını taptı dedikleri, bir-birine pek uydular dedigi. Pek mabet qoranta. Meyvasını cıyğan soñ, direkke bir balta, deyen atalar ata sözü, bunıñ manası nasıl? Bir insannıñ çoq yardımını körgen soñ, onı unutıp ürmetsizlikke qaldırmaya. Bir adamdan çoq fayda sen kördiñ, amma soñ unuttıñ, bıraqtıñ o adamnı. Nasıl direkke bir balta urduğıñ kibi oluy. Bu atasözüni de men tanıdığım insanlardan eşittim. Belki olar özleri de tikaran uydurdılar. Na bile atasözü. Buğanıñ ögünden geçtikçe saqt ol. Buğanıñ ögünden geçtikçe. Atnıñ ise artından keçme. Deliniñ em artından, em ögünden geçtikçe saqt ol. Ya da bir atasözü daa, Ayuv balasını aşayacaq olsa, onı çamurğa bulğay, bulğalay. Ne içün öyle deyler? Eger bir milleti bir şeyge qabaatlaycaq olsalar, olar içün çoq yaramay şeyler yazalar da, soñ onı qabaatlaylar, deyler. Vot, ayuv da balasını çamurğa bulğalay da, aşaycaq olsa, soñ onı aşay. Er yıldırağan şey altın degil. Kimerde donanmış, dülber adam içinden düşünseñ, bir içi boş. Kimerde insanlar içün böyle deyler, Su körse susar, at körse aqsar. Sut körse, suv körse suv istey, at körse ata minmeye istey, aqsamaya başlay. Köy qazan, o da çepçe. Köyniñ içine çoq işsiz gezen adamlar öyle deyler. Köy qazan, bu da çepçe. Onda bar çıqaran siylan, bunda bar çıqaran siylan. Qazannıñ içinde et olsa, çingeneniñ közüne yuqu kirmez, deyler. Nu, atalar sözü bu qadar aytacaq edim men saña. Eger, ebet, kitaplardan alsaq, olar pek çoq atalar sözü bar. Nu, bizim köyde bile çoq rastkelen neleri ayttım men saña. Aha, sağ oluñız, pek yahşı. Şimdi maña söylersiñiz masallar ve eger mülkün olsa, eski tatar yırlarında birisi. Masallar men aldım qartanalarımızdan, dedelerimizden eşittiğim masalları. Ebet, kitap ya da pressa yoq insanlar çoq şeyler tapar ediler biz söylemege. Amma men isteyim böyle siyrek rastkelen masalları ya da nasıl o bizim. köydeşler aytır edi, nasıl bizim dedeler, nasıl biz balalığımızda içtik öyle ayta, öyle masal söylemege. Alayıq. Men bunda yazdım, Melek qartanamızın masalları. Bir qartananıñ olduğı bir balası bar edi. O da bir dembel oğlan edi. Bütün kün bir iş yapmayıp yuqlar edi. Atta aşamağa istese ses bermege üşenir edi. Endi ise anası bunıñ aç olğanını bilir edi da, o, onıñ ögüne aş qoyar edi. Keldi bir vaqıt qartana, oğlum var dep, bunı evlendirmege qararına keldi. Köyge çıqıp buna kelin araştırmağa başladı, amma bir qız dembelge istemey aqayğa çıqmaya. Ne ise bir qız tapıldı. Men bararım, dedi. Tembel olğanı zarar degil, men bu eksiklikni doğrultarım. Ve çıqa buna aqayğa. Bir ay keçemi, eki ay keçemi, aqaynı baqa, aşattıra, bütün kelin yapacaq işlerini yapa. Kiyev ise turmay, kene de de yuqlay, de aşay. Bir kün endi bu kelinniñ sabrı patlay. Tur, dey, bar da aqça qazan da, qazanıp ketirseñ, soñ aşarsıñ. Tembel oğlan razı olmayacaq olıp, men aqaymın deycek oldı, amma ateş ocağınıñ yanından maşanı alıp, kelin eki-üç sefer hocasınıñ sırtına yahşı etip urğan soñ, Hocası evden atılıp çıqtı ve qayda bilmem ketip başladı aqça qazanmağa. Bir parça aqça qazanğan soñ evlerine qaytıp kele. Amma evin içine kirmege saqınay. Azbarda anasını körip soray, Ana, Fatime ne yapa? Ocaq ögünde oturıp ateşni maşanen qaraştıra, dey anası. Ana, toqtamağa vaqtım yoq. Alıñız ava bu aqçayı da Fatimege berersiz. Men kene de ketem aqça qazanmağa, dep kitey. Bunen masal soñuna yete. Bu bir masal. Bir zamanda var eken, bir zamanda yoq eken. Bir esli adamnıñ üç oğlusı var edi. Bu adam qart olğan soñ, ölecegini bilip, balalarını toplap vasiyet etti. Mal-mülkünden evni büyük oğlusına qaldıra, ekinci oğlusına sığırını qaldıra, Üçünci küçük oğlusına bir yip, bir balta ve bir çut qolçaq qalay. Ve çoq vaqıt geçmey qart öle. Büyük oğlusı büyük evde yaşay, amma ev azer-azer eskirmege başlay ve qıyışmağa. Ekinci oğlusınıñ sığırı Sığır, sığırı var amma, sığırı yıl-yıldan sütü başlay eksilmeye ve sağılmay. Küçük oğlu er saba aqşamğacez dağda baltanen çalışa. Tez vaqıt içinde özüne bir ev qurdı, soñ barıp bazarda bir sığır aldı. İ oduncılıq zenatınen aqça qazanıp şen-şeramet yaşay. Ağaları bunı körip, qart bizni aldatqan eken dep, bir kün küçük küçüginiñ baltasını ve yipni çalalar. Küçüginiñ baltasını hırsızlap, dağ kesmege keterler, keteler. İş başla. İş baltadır deyler amma, bularnıñ kene de işleri ketmey. Küçügi ise bazara barıp aldı yanı balta, bir yip aldı, bir çut qolçaq. Kene de ögteki kibi yırlap-yırlap boldurmay çalışa. Belkim bunıñ türküsinde bir derin manası var dep, diqqatnen saqlanıp dağın içinde diñleyler bu küçük qardaşlarınıñ çalıştığını körip, türküsini diñleyler. Amma türküsiniñ manası böyle edi, Tenbel olsañ, yaşayış ağır olur, dep manasını işitip, soñ añladılar. İmabetleştiler, küçük qardaşınen de başladılar bir-birine yardım etip yaşamağa. Ve tenbellikten vazgeçtiler. Ali dedemizin masalları. O, Ali dede belli bir insan edi köyniñ içinde. Çoqsa onı, onıñ dedikleri, masalları, daa nayle aqıllarına tutalar, çoq şey o adam aqqında kete. O, geçindi 57-nci senesi Urala. Men dağan o vaqıt altı yaşına edim. Amma biz o dedenen endik dost edik. Men altı yaşına, o 73 yaşına edi. Soñ maña endik dayımlar, anamlar unuttuğım dedeniñ masallarını yañıdan ayttılar ediler. Bir adam at arabanen yırlap-yırlap bir yerge kite. Arabası tolu günah. Yolda oña qarşı bir adam kele, ökür-ökür ağlay. Elinde, elinde de bir sepetçik bar. Saña ne oldu, ne ağlaysıñ, soray arabanen kelen adam. Bu yolcu, Nasıl ağlamayım, dey. Köresiñ, bir sepet günah qazandım. Endi men bu günahlarnen nasıl yaşaycam, deyip ağlay. Ay, ver onı bunda! dep sepetni arabağa, arabanıñ üstüne atıp, kene yırlap-yırlap kete bu adam. Bu masalnıñ manası neden? Kimer adam başqa insannıñ günahlarını da öz boynuna almaya razı oluyor. Bir araba günah, belki o çoq adamlarnıñ günahını özüne aldı o insan. E bu bir sepet, bir küçük sepetçik günahnen keten adama köre, bu adam ondan yahşı sayılay. Bile manası. Ekinci masal, 99 günah. Bir insannıñ, bir insan qartaymağa başlağan soñ, tüşünmege başladı, Ömürim boyu çoq günahlar yaptım. Başımda 99 dane günahım bar. Ne yapayım da bu günahlardan qutulayım dep tüşüne. Bir yerde Bir yerde bir esli-başlı, ömürni bilgen, dindar, çoq şeyni bilgen bir aqsaqal yaşay. Varıp o qarttan sorayım, ne dese onı yaparım dep, o qartqa kete. Ocaq başında oturğan aqsaqal bu adamnı diñlep dey buna, İnsanlardan uzaq olğan bir uzun Yolnıñ çetinde özüñe bir temel qurarsıñ. Evniñ yanından keçip keçen yolcularğa eyilik yaparsıñ. Olarnı misafir etip, sıylarsıñ, insanlarğa yahşılıq etip, günahlarından arınırsıñ, dey. Yanıp turğan ocağın içinden bir kosov çıqarıp, aqsaqal bu adamğa bere. Kosov dediğin bir uzun bir ağaçın bir ucu yanay ateşin içine. Bu kosov der ediler ona, eger söndürsen o ağaçnı söndürsen kosov der ediler. Bunı azbarnıñ bir köşesinde saqla da tursun, dedi aqsaqal. Bu kosov ne vaqıt alevlense, o vaqıt sen günahlarından qurtuldıñ, dep mülkün saymaya. Öyle de yapqan bu adam. Ve çoq yıllar devamında bütün kelip keçken yolcularnı misafir etip, yolculuğını devam ettirmege yardım eter edi. Bir kün bu adamnıñ horaltası ögünden aşğıyıp bir qadın kite. Çevre-çetke baqmayıp, bir yerge aşıqa. Ne yerge aşıqañız? Az vaqıtte endi qaranlıq tüşecek. Qalıñız, musafir oluñız. Ratlanıp, ratlanğan soñ kitersiñiz, demeknen yalvara. Amma bu qadın onıñ asın asıl da diñlemey. Bu qart bu qadınıñ artından bayağı yol ketip, yalvarıp kete artından, amma asıl başını çevirmedi bu qadın. Açuvlanıp bu adam alıy tüfegini belinden ve ata bu qadınnı. 99 yuz, dey. 99 günahı bar edi, bir günah dağın qazandı, qatlanmay açuvlanıp. Başını aşağı tüşürip, endi evine yanaşqanda, azbarına kirgende, aqsaqal bergen kosovnıñ yanğanını kördi bu adam. Aqsaqalğa barıp, ne olğanını añlatayım, dey. Añlatayım dep, kite ve añlata aqsaqalğa. Bugün men diqqatlanmay bir günah dağın boynuma aldım, bir qadınnı attım tüfeknen. Amma, dey, azbar köşesinde saplanğan kosovnıñ alevlendigi ne içündir? soray. Sen öldürgen qadın insanlar içün çoq qara işler yapqan bir insan edi. Bu sefer de biriniñ qorantasını bozmaq içün qonşu köyge aşqır edi, dey aqsaqal. Kosov tutaşqanı sen günahlarından qutulğanını bildire. Bir qartananıñ pek yaramaz kelini bar edi. Qartananıñ oğlu evden çıqıp işke kitse, gelin aman qaynanasına qılınmağa başlar edi. Atta qaynanasına, qaynanası aç olsa, bir loqma etmek istese, kelin onı oynatmağance ötmek bermez edi. Bir kün qartana bunı oğlusına söyley. Bu kâfirniñ qızı meni oynamasam bir loqma etmek de vermey, dep bildire oğlusına. Ertesi künü qartananıñ oğlu men işke ketem dep, azbar içinde saqlanıp, bir köşede sınayıp otura ne olacağını. Qartana bunı bilip, qartana bunı bildire edi. Qızım, dey qartana, bugün maña aş vermeyceksiñ. Allah, Allah, dey gelin, alışmadıñız ketti, dey. Ne vaqıt men sizge oynatmayıp aş verdim? Oynatmağance. Soñ bir türkü yırlay, oynayıp, başlay bir türküni etmeye, Yaramaz kelin, yaramaz kelin, demek, qaynanasına qılına dep, bir türkü yırlayıp oynay. Oğlusı bu şeyni körip, çıqa saqlanğan yerden ve zıt-zıt kelinge baqıp, Men seni taşlarım, dey. Amma ayneci kelin, Bir daha men öyle şeyler yapmam, dep, aqayından afu soray ve ondan soñ qaynanasını oynatmay. Amma kene sev, kene de sevmey de qaynanasını. Bir kün kene de. Aqayı işte olğanda, dey qaynanasına, Ana, mana evni sipirmege kerek. Otur arqamın, arqama da beraber sipireyik, dey. Oturttı qaynanasınıñ sırtına ve başladı evni sipirmege. Demek, qaynanasını o qadar seve. Er duvarğa yanaşqanda qaynanasını yahşı etip duvarğa ura. Tap qaynanasınıñ dili endi başladı kürmeklenmege. Endi ne ayttığı da añlaşılmay qartananıñ. Sersemlendi qaldı. Oğlu işten kelgen soñ, oğlusına, anası oğlusına dört duvarnı kösterte parmağınen. Tilnen aytmay olmay. Ve bir şey aytmağa istey amma, olmay. Ne bar buna añlamağa, dey kelin. Anam dey, bu duvarlarda bütün asılğan dülber şeyler menim sevimli kelinmin olsun, dey. Bu qadar. İnteresno. Tatar eski tatar yırlarından men isteyim sana Mebustayım yırı. Mebustayım yırını Tuvaq köyüniñ halqı pek seve. Belki bu vaqialar oldı Tuvaq köyüniñ ortalığında keçti. Mabüstayım yırı. Mabüstayım, mabüsta, beni bundan alsınlar. Mabüstayım, mabüsta, beni bundan alsınlar. Annem ile qız qardaşım güllerimni saysınlar. Can veren oldım yar, yar, aman. Mahbüshane içinde bardır alma diregi. Mahbüshane içinde bardır alma diregi. Ne haindir, ne haindir duşmanlarıñ yüregi. Can veren oldu yar, yar, aman. Mahbüstayım içinde yaydım alem postumu. Mahbüstayım içinde yaydım annem postumu. Bilâlmadım ah-aleçini, duşman ile dostumu, Can veren oldu yar, yar aman. Maşallah. Sağ oluñız.